Var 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 wan hundur bêbla me qurbana wan hundur. Tamam wan hundur. Ku dere dera golê ketin. Çawa çêbû? Olay çawa çêbû? Bêje ew anlatmış dike dibê wextê ku me niyeta xwe anî îmam li hemda xwe xwend me dest bi hemdê kir û terqêna sîlahê hat. Piştî terqa sîlahê hat goma Mecda Hacî bay ket. Piştî ket mala rabû li mêja xwe xira ku em bê bihatin em me meyze ku tiştek me nedî yanî devê dêrî vî derî aç kiştibû tewr û şekalê û bazda çû. Ne qestexanê birine qestexanê mal me hin vê ji gotina tişta li vê derê yanî temam bû. Em olay em der melmêş dikir. Mala azan da melmêş kir, hecî ji bar piştî me teva hat. Hecî piştî me teva hat, em ketine ser limêjê me nêta xwe anî û me dî gumîn hat. Gumîna hat me pişt xwe nenêrt, me got me limêja xwe ewil xera nekir. Ca me lê nêrt me cihekî ve hecî li erdê ket. Hecî ket me hê ferq kir ku yanî ev sîleh berdanê. Saatinde gelmiş. Bir tek o görmüş arabayı. He. Ondan sonra gelmiş demiş o yabancı araba kimmiş? Bunlar demiş biz araba görmedik. Valla biz görmemiştik. Tabii ki o araba da onun saatinde gelmiş. Onun saatinde. O en sonda gelmiş. İşte ondan sonra onlar gelmiş. Ee, bunlar tam namaza başlıyor. Bunlar e, silah sıkıp kaçıyorlar. Bunlar sanmış ki tarafa patlamış. Kimse dönüp namazı şey yapmamış.